Ndak ado pitih mati kaki mah. Ndak ado pitih mati. Nah. Dia pitih. Ado celeng di mano, ndak ado dah. Lain ndak ado dah, cek. Celeng tadanga dek tu mah. Jadi lah banyak, ndak ado. Ya, lah, ndak ado dah. Pitih merah ado. Dia mulus. Ai lah, mandeh. Sampai ma talok, eh. Apo, Bang? Wah. Apo, Bang? Marekam, eh. Iko kalau misal talampau panjang, ko tinggal karek lah, Beb. Part 1, part 2, part 3, anu boleh. Iya. Tu lah. Selanjutnya. Iya. Ko, Bang, Ko nyo, nan apo tu, ah? Pajero, ah. Pas abang ka pulang, nyo ka pai kan. Mungkin nyo ka ma lah, ya. Bengkulu. Iyo, iyo. Kumpulan nak. Macet, macet. Adek. Jangan serasi deh, jam. Aneh. Caliak lah nyo. Cium apo, Bang? Cium lo liak. Lewat ni. Hei. Lagu apo iko sih, Bang? Hah? Lagu Perdana Manggaleh iko sih, Bang. Apo? Ini ada campuran. Rancak-rancak jari. Iko se lagu ko salin ah, ka playlist tu, ka apo tu, ka laptop tu, ko pindah ka playlist awak. Lagu ko dari kapatang awak salin rancak. Aku lihat lagu-lagu Manggaleh ah, tu. Tak jatuah buah di juluak dah, ya. Bang? Tak jatuah buah di juluak dah. Sangkuik tu. Sangkuik. Vespa. Ah, kalau rusak Vespa. Kawan tadi dah, Bang, dah. Hah? Kawan tadi dah. Iyo, kan, kawan tadi gitu. Di bawah tapi sinan, kan? Hah? Bawah tapi situ, kan? Itu lo rancak untuak manyuruak di kolong. Kok banda tu, macam ado masin, eh?